Eu vou marcando. Ah, yo quería marcar. Sí, pero é pa a foto. Porque me gusta máis co colorido. A ver esa cociñeira como funciona. Marca aí iso. Máis fuerte, falle así movimiento de lado. Así, forte. Ai, que bien. Hai que aprender a un niño inglés. Verdad, Lucía? Así mellor, verdad? Así estírase mellor. Pero tiñas que te por do outro lado de cara aquí para que che sacara a foto.